Puilano chwng BJP tei IPFT sorkarno selengmung janogo. Chwng jokhon Tipra Motha 16-17 mas age khomotai achukha, chini ainni bisingo chwng Village Monitoring Committee gothon khlaikha. Ebong abono beaini hisabe ghosona khaiwi BJP IPFT sorkar saka, mo monitoring committee no chwng sak nangya, mo monitoring committee beaini. Bini bagwi BJP sorkar no chwng sao, norok jodi beaini hinwi chongkha hwnkhe village committee nirbachon khlaiwi ainni kaisa sason village committee o tubunan bagwi chwng dabi khaimani. Dabi khaibo khaibo wngya, shesh porjonto duijon chini Tiprasa ukil court o thangwi jokhon challenge khaikha, aphuru manoniyo court order rwkha Tripura sorkarno je village committee nirbachon prothom soptaho November ni bisingo abo somponno ma khlainai. Kintu BJP sorkar Tripura o VC election khainani riya borok. BJP sorkar sio jodi tini village committee nirbachon khaikhai 587 ta seat ni bisingo 400, 450 ta village committee bina protidwonditai Tipra Motha jitinai. Ar jodi BJP ni jodi sahos tongkhai, tini na hai salo borok chini sub zonal o deputation rwglak kamo. Mo sub zonal o deputation rwmani BJP, mono bo chwng ninda janogo. Je BJP chwngno rang se rohorya, tamni rangni hisab naiyan phai borok. Bini bagwi tini chwng khobor mano, chini kwbangma sub zonal o chini Tipra Mothani bwrwi bodol, sikla bodolni warrior rok BJP ni deputation khaina phainai rokno doglambo kasui tini slogan rwkha, behiya rokno kiphilwi thangni, rang rima kwrwi boroni rangni hisab norok nainani phai. Tini borok protirudhni sommukhin wng tongo. Ang khwnao, tini Bachaibari sub zonal o prai 500 jon CRPF rwui kaphiknang jaga kwrwikha, ar BJP ni matro 17 jon borok aro deputation nan bagwi chiriklai tongo. Tini je party, je sorkar, borok police military sara meeting khaimaliya, deputation rimaliya, Tulasikogo Champahawar chini thanani OC Ananta Babun thani phone khaio, 10 jon BJP ni phaijak, Tulasikok camp o habwi tongphung, Tipra Mothani kormi rokno kirijagwi. Tipra Motha শান্তিতে বিশ্বাস করে, Tipra Motha কাউকে আক্রমণ করবে না। BJP ni 10 jon borok sub zonal o habrakya, Tipra Motha দায়ী থাকবে কেন? OC sahab jokhon Ananta Babun phone khaikha, kirijagwi borok habrakya, kiri wngmani injection Tipra Mothani thani kwrwi haise. Jodi kirijakkhai, kiphil thani hin sai sai rwkha haise. Borok mo deputation rimani bisingtwi BJP ni wansa leader rokni ek nombor porikolpona wngkha Tiprasa rokni thansano swkaknani. Tiprasa BJP bai Tiprasa Tipra Motha bulainani, bukung kaklainani, bukhuk kaklainani. Kintu Maharajani nirdesh tongo, chwng bulaimano hamjakya, chwng Tipra bai Tipra tanlaimano hamjakya. We want thansa, chwng Greater Tipraland se naio Tripura o, chwng thansani bisingtwi a Greater Tipraland tubunai. Tini BJP rok lachinani kok, je BJP chwngno Tiprasa rokno tamo saya tong, gore gore mobile phone debo, tini mobile phone boro, BJP ni vision document naithong, ডক্টর মানিক সাহাকে আমি উদ্দেশ্য করে বলছি, আপনি ত্রিপুরা রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী, আপনার ভিশন ডকুমেন্টে কি বলেছেন, সেই কথা আপনারা মানুষের কাছে খুলে বলুন। 2018 সালের নির্বাচনে আপনারা কি বলেছেন? ঘরে ঘরে চাকরি হবে, রোজগারের ব্যবস্থা হবে। 2022-এর মধ্যে ত্রিপুরা রাজ্যের সমস্ত গ্রাম পানীয় জলের আওতাধীনে চলে আসবে। Ode tong, ning tok chaya nungjaknai twi de tong, Bati moidano nungjaknai twi de tong, nini Korongi Choran borok rokni tini bo kheta oro twi kwrwi chwng nugo. Bini bagwi BJP-r moto jumla protishruti amra debo na. Chwng jodi sorkar ebong Greater Tipraland twi mankhai, Tripura rajyo Tiprasarokni unnoyon, ঘরে ঘরে চাকরি, সেই ব্যবস্থা আমরা করব। 40,000 ভুলে যাবেন না। ডক্টর মানিক সাহা, আপনাকে বলছি, 40,000 ব্যাকলগ ত্রিপুরা রাজ্যে। Chini bukung kiting Tiprasarokni Riyang, Debbarma, Jamatia, Munda, Kaipeng, Halam, Darlong miliwi tini 40,000 chini chakri manthai. কেউ TSR এ চাকরি করতে পারতো, কেউ এগ্রিকালচার দপ্তরে চাকরি করতে পারতো। Abo tini 40,000 chakri borok kasui tongo. এটা আমাদের কথা। আজকে বিক্ষোভ সমাবেশে আমরা বলবো, আমরা যদি সরকার গঠন করতে পারি, 1 বছরের মধ্যে আমরা 40,000 বেকারকে চাকরি দেব। Chwng yakarya hai se. Tarpore bo tini BJP rok tamo sa Rebati Mohan Tripura kuti kuti rang khlaiwi ADC ni EM rok, CEM rok, MDC rok kuti kuti rang swnamnani bwkhago tongthok. আমার ছোট ভাই বিশু দেববর্মা, আমাদের zonal development chairman, এখানে বসে আছে। প্রশ্ন করুন, zonal twi bwswk rang phaikha, nungjaknani twini bagwi bwswk phaikha, lamani bagwi bwswk phaikha? 1 কিলোমিটার রাস্তা মেরামতের জন্য আমাদের কাছে টাকা নেই, তারপরেও তারা কোটি কোটি টাকার কথা বলছে। ফিশারি দপ্তরও 10 লক্ষ টাকা kwbang chini revenue fund ni chwng beton ri ma tongo. Forest দপ্তরে কি অবস্থা? রাজ্য সরকার যাদের বেতন দেওয়ার কথা ছিল, রাজ্য সরকার তাদের বেতনের টাকা এডিসির হাতে দেয় না। আমাদের নিজের টাকা খরচ করে রাজ্য সরকারের কর্মচারীদের আমাদেরকে বেতন দিতে হচ্ছে। তারপরেও তাদের লজ্জা নেই, বলছে যে আমরা হিসাব দেখব। কিসের হিসাব? Uskango Rebati Mohan Tripurani kaisa bini sangbadik sommelono nukha. Bo tamo sa je Audit General theke ekta chithi phaikha, a chithi mutabek tamo tamo oro bahaikhai rang khoroch wngkha audit ni bagwi. 1 bochor pore bo Tipra Motha tini audit khaiya hinwi bo sao. Rebati বাবু, আপনি একজন এমপি, আপনাকে জানা উচিত যে লেটার আপনি দেখিয়েছেন মানুষের কাছে, সেটা 2014-2015 সালের লেটার, এবং তখন আমরা ক্ষমতায় ছিলাম না, সিপিএম পার্টি ক্ষমতায় ছিল তখন। Ar Rebati babu, mokol kana bo nukya, আমি তো সানগ্লাস পরেও মানুষকে আমি দেখতে পাচ্ছি, আমি পড়তে পারছি কোথায় কি লেখা। রেবতী বাবু চশমা না পরেও পড়তে পারেন না। 2014-15 salni a audit ni letter no se bo sai tongo. Are tabuk bo Tipra Motha khaiya. Rebati বাবু, আপনি এমপি, দিল্লিতে গিয়ে বলুন, chini o ADC o Rebati Mohan Tripura ekdin phai Tiprasarokni khuj khai paiya. Eto maya kanna, press meet khai khaiwi Bubagrani birudde kok sanai, Tipra Mothani birudde kok sanai, dopha bai dopha nanglai rina kok simi sanai borok. Kintu dopha tamno hin, dopha boro tong, bwrwi rape khaijago kuno bichar maya, Biswajit Debbarma bwtharjago, Motilal Kaibeng bwtharjakmani tini bichar kwrwi, Pindulal চাকমাকে খুন করা হয়েছে, খুনিদের কোনো শাস্তি হয়নি, সেই কথা রেবতী মোহন বাবু বলবেন না।